Ya, kembali lagi bersama saya Fikar Ali. Let's go, kita langsung ke dapur. Kita siapkan bahan-bahannya. Oke. Bahan-bahannya bawang merah 3 siung. Siapin talenan. Ya, pisau sama garam. Secukupnya. Kita langsung diiris. Bawangnya dikupas. Sesudah dikupas baru diiris 3 siung ya, jangan lupa. Ya, sesudah itu sudah dikupas. Diiris tipis-tipis. Sudah selesai mengiris, kita siapin wajan. Siapin wajan ya. Wajan dan air 1 gelas. Kita tuangkan air 1 gelas. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Kita nyalain kompornya dulu guys. Sudah, tinggal tunggu mendidih. Sesudah mendidih kita tuangkan. Sembari nunggu air mendidih, kita tuangkan dulu ke situ, ke gelas. Begitu sob, seperti nyeduh kopi. Kasih garam sedikit. Secukupnya. Kita tungguin airnya sampai matang. Nih bawangnya nih. Ya. Jangan lupa kulitnya kita buang ya. Jangan buang sembarangan. Ada tempatnya. Kebetulan airnya sudah mendidih, kita langsung tuangkan ke gelas sini. Matiin dulu guys kompornya. Kita angkat, langsung dituangkan. Diaduk. Ditunggu sampai setengah dingin. Minumnya anget-anget kayak nyerudut kopi begitu ya. Sesudah itu agak dingin sedikit, kita aduk-aduk. Jangan disaring ya guys, jangan disaring, langsung diminum. Rasanya kurang enak, aneh, tapi sangat menyembuhkan buat batuk yang menahun, yang baru 2 bulan, 3 bulan, insya Allah langsung sembuh. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat.